District reporter Abdul Razzaq Shar, chairman town committee Faqirabad Sarai Nisar Hussain Khaskheli پاران گورنمينٽ پرائمري اسڪول ڳوٺ قائم خان چانڊيو ۾ شاگردن ۾ سياري جي جرسيون ورهايون ويون جنهن ۾ سنڌ جو ناليوارو صحافي ارڏو ڪردار journalist writer civil society for truth peace and justice J W C تنظيم جو مرڪزي صدر Sindh T V news Sukkur جو بيورو چيف شوڪت نوناري مهمان خاص جي حيثيت سان شرڪت ڪري ٻارڙن ۾ جرسيون ورهايون. Chairman town committee Faqirabad Sarai Nisar Hussain Khaskheli پاران آيل مهمانن شوڪت نوناري صاحب کي سنڌ جي ثقافت اجرڪ جي تحفي سان پڻ نوازيو. شوڪت نوناري صاحب چيو ته chairman town committee Faqirabad Sarai Nisar Hussain Khaskheli تعليمي درسگاهن سان وڏي محبت رکي ٿو ۽ چيئرمين صاحب جي اهڙي ساراهه جوڳي عمل کي پڻ ساراهيو. ان موقعي تي town committee Faqirabad town officer Matloob Ahmed Chandio, town committee Faqirabad جو vice chairman Parvez Bhatti, councillor Ikhtiar Khokhar, councillor Sajjad Bhatti سميت ٻيا موجود هيا.